Petualangan Lila dan Hippo. Di sebuah danau yang airnya jernih, hiduplah seekor flamingo cantik bernama Lila. Bulunya berwarna merah muda cerah dan kakinya panjang ramping seperti pensil. Setiap pagi, Lila suka berdiri dengan satu kaki sambil mengintip ke dalam air mencari udang kecil. Di danau yang sama, tinggal juga seekor kuda nil besar bernama Hippo. Kulitnya tebal dan abu-abu, dan ia menghabiskan sebagian besar waktunya berendam di air, sesekali menyembulkan mata dan telinganya yang kecil ke permukaan. Lila dan Hippo bertetangga, tapi mereka sangat berbeda. Suatu pagi, saat Lila sedang asik mencari makan, ia melihat Hippo tampak murung. "Selamat pagi, Hippo," sapa Lila riang, suaranya melengking. "Kenapa kamu terlihat sedih?" Hippo mendengus pelan, menyebabkan gelembung-gelembung udara naik ke permukaan. "Selamat pagi, Lila, aku bosan sekali. Setiap hari yang kulakukan hanya berendam, menguap, dan makan rumput di malam hari. Kamu terlihat selalu senang dan bisa terbang tinggi ke langit." Lila mencondongkan lehernya yang panjang. "Oh, aku mengerti. Tapi aku juga kadang iri padamu, Hippo," kata Lila jujur. Hippo kaget. "Iri padaku? Kenapa?" "Karena kamu sangat kuat. Aku lihat bagaimana kamu bisa memindahkan batang kayu besar hanya dengan sedikit dorongan. Kakiku terlalu kurus untuk melakukan itu. Dan kamu selalu terlihat tenang dan aman di dalam air, tidak perlu khawatir dengan angin kencang seperti aku." "Jelas, Lila." Hippo berpikir sejenak. Ternyata si cantik Lila juga melihat kelebihan pada dirinya. "Bagaimana kalau kita coba rasakan kesukaan satu sama lain?" usul Hippo. Tiba-tiba Lila tersenyum. "Ide bagus, aku duluan. Coba kamu tunjukkan tempat paling dalam dan paling nyaman di danau." Dengan hati-hati, Lila berjalan masuk ke air, tapi kakinya yang panjang membuatnya agak kesulitan menyeimbangkan diri di lumpur. Hippo berenang pelan di sampingnya. Ia membiarkan Lila bersandar sedikit di punggungnya yang lebar. Hippo menunjukkan tempat favoritnya di mana air terasa sejuk, dan Lila bisa melihat ikan-ikan kecil berenang melewatinya. "Wah, ini menyenangkan dan menenangkan," kata Lila sambil menutup matanya. "Aku merasa aman," giliran Hippo. "Sekarang giliranku, aku ingin merasakan sesuatu yang baru." Lila mengajak Hippo ke padang rumput di tepi danau yang penuh dengan bunga-bunga liar. "Ini tempat rahasiaku. Sebelum terbang, aku suka melihat warna-warna cerah ini." Hippo yang besar harus berjalan pelan-pelan agar tidak menginjak bunga-bunga itu. Ia mencoba berdiri dengan satu kaki seperti Lila. Tapi tubuhnya yang berat membuatnya oleng dan hampir jatuh. "Doug!" Hippo tertawa terbahak-bahak. Lila ikut tertawa, suaranya seperti lonceng kecil. "Jangan khawatir, Hippo, itu butuh latihan." "Tapi lihatlah, Hippo," kata Lila sambil menunjuk ke langit. "Kamu mungkin tidak bisa terbang, tapi kamu bisa merasakan keindahan dunia di bawah dengan caramu. Kamu melihat bunga-bunga ini dari dekat, mencium wanginya, dan melindungi mereka agar tidak layu." Hippo terdiam, menatap bunga-bunga di kakinya. Bunga-bunga itu tampak begitu rapuh, tapi berwarna-warni dan indah. Ia sadar, sebagai kuda nil yang besar, ia punya peran penting, menjaga danau dan tepiannya tetap bersih dan aman. Mulai hari itu, Lila dan Hippo menjadi teman baik. Lila tetap menari dengan kakinya yang kurus dan terbang tinggi ke langit. Hippo tetap berendam dengan tubuhnya yang besar dan kuat di air. Mereka belajar bahwa tidak perlu menjadi sama untuk bisa berteman dan bahwa setiap orang memiliki kelebihan yang luar biasa dengan caranya sendiri. Pesan untuk anak-anak, jadilah seperti Lila dan Hippo. Hargai dirimu dan hargai temanmu, meskipun kalian sangat berbeda. Setiap orang hebat dengan caranya sendiri.